Manipur da haukiba numit kharani asida nong leptana chubana maram oiraga National Highway number 2 Imphal Dimapur lambi amade National Highway number 37 Imphal Jiribam lambi da ngaihak laitana landslide thokpadage nongmada changraba yadraba pochai puba gari sing chathok chasin tawbada awaba kaya mayoknare haire hiramasigi matangda Manipur Driver Association ge office sa pangthokpa pawgi mifamada association asige General Secretary KSH Sanjay na Imphal Dimapur lambi ge Kohima da Fatahudi huntok famama oiriba Jabra haina khangnaba mafam asida ngaihak laitana lambi asi namthakibadage gari kaya lanba yadana hojiksu leiri masi koknaba Northeast Federation of Trade Union ge meeting makhada Manipur Driver Association Kohima Driver Union, Dimapur District Driver Union, Senapati Truck Driver Union, Senapati District Truck Owner Association amadi Kharkhati Driver Union ga khut samnaduna lambi asi semjinduna lakhibane adubo lambi asigi fibam fattabana maram oiduna Manipur da nongmada changraba yadraba pochai puba gari sing chatpa yadana leirakhibane gari chatpa yadana leiringai chairak asida Manipur da business tawba miyoi singna pochai gi mamal atiapakna wangna yonba tawbigano haina appeal su tawrakle Loinana Manipur Laingakna Nagaland Laingaka Tanaduna Lambi Asitung Koina Chatnaba Mongda Semjin Bio Haina Su Loop Asina Taksilakli. Imphal Dimapur lambi si National Highway ngasi di 2 oire National Highway 39 oire matam adugi mamangda na mukari oire mona khangde pa ipuna masi sangari toraga Dimapur da lalo ma chalinge matam degi hona phatadna lakpaduna ngasi bo adum phatadna dum lei aibji maji ai mayang famdai hajaningi amasung Manipur government mafamda aina hajaningbadi nongmagi sangda yadraba setpa saba thakpa mioibegi punsi kannaba hidala thakna chingba hariba lambi asida nongmagi sangai ba gari mayam sina adu yadam pallaga laibu damram Manipur government su Nagaland government mafamda khara hena ahenba initiate lobiraga Manipur government ga Nagaland government ga masi tana biraga athu matamda lambi asigo phajana semjan view haiba paisima ai Manipur ki laibiriba nga losing mafamda ina pumin jinjari